Salam alaikum, d'abord غادي نشوفو la dernière partie du module la communication interpersonnelle. على بركة الله. Vous décidez ensuite de transférer ou non l'appel, يعني دوز l'appel ou لا. Vous acceptez يعني كتقبل. Prenez l'accord de votre chef, يعني خصك تاخد l'accord يعني من لو شيف ديالك. Vous devez refuser le transfert, يعني خصك ترفض le transfert حتى تلقى la solution. Proposer de rappeler يعني كتقترح تعيط له في واحد الوقت معين. Proposer يعني كتقترح باش تصيفط له واحد الميساج. ولا d'orienter يعني توجه vers une personne compétente يعني اللي عنده واحد لي compétents يعني واحد المؤهلات. بالنسبة لا mise en attente, lorsque une communication ne peut pas être transmise immédiatement, il faut s'inquiéter de savoir يعني تقلق si le correspondant appelle de loin, c'est lui qui payera يعني هو اللي معيط لك وتكون لابيل بلي شير. lui demander s'il accepte de rester en ligne, خصك تطلب منه واش يمكن له يبقى en ligne ولكن يتجنب ديال تقول له éviter les mots attendre ولا patienter qui décourage ملي كتفشلو. ou s'il préfère rappeler ou qu'on le rappelle ولا يمكن له هو يعيط لنا ولا حنا نعيطوا له. قالك si l'on sait à l'avance que l'attente risque de durer, lui indiquer tout de suite la durée approximative et proposer de l'appeler. قالك إلا يمكننا حنا عارفين ديجا هاد لاطونت يعني يمكن لها طوال يمكننا انديكيولو tout de suite يعني في البلاصة لا durée يعني الوقت approximative باش يمكننا نعيطولو. قالك si l'entreprise dispose d'enregistrements musicaux d'attente, veillez à la qualité de ces renseignements يعني خصها تكون واحد الكاليتي في هاد المعلومات هادو بالنسبة لونغيسترومون ميوزيكو ديال لونتربريز. Pensez à changer de thème musical de temps à l'autre يعني نفكرو باش نشونجيو داك لو تيم ميوزيكال من وقت لآخر. Entrecouper ces séquences musicales d'annonces concernant la vie de l'entreprise ou publicitaire. قالك si l'entreprise ما عندهاش هاد les attentes musicales, intervenir de temps à autre sur la ligne pour glisser quelques paroles aimables يعني من وقت لاخر خصك تدخل في هاد لا لين يعني في هاد لابيل وتقول له مثلا بحال ميرسي دو باسيونتي ولا ريستي اون لين s'il vous plaît. لو recours يعني خصنا نرجعو enregistrement sonore n'empêche pas quelques interventions humaines plus chaleureuses. قالك la reformulation, écouter sans interrompre يعني خصك تسمعلو بلا ما تقاطعو pour repérer ce qui sera utile par la suite يعني شنو اللي صح لنا مع الوقت. Approuver, vérifier l'exactitude des faits, poser des questions précises تعطيه واحد لي كيسيون اللي تكون واضحة. ne dire pas vous êtes trompé, c'est une erreur ما خصكش تقولوا vous êtes trompé هذا واحد الغلط. قالك reformuler en utilisant des termes qui atténuent. prendre congé si c'est nécessaire courtoisement يعني خصك تقولها له بواحد لا courtoisie يعني واحد لا gentillesse. si on est responsable d'une erreur, le dire simplement. قالك إلا كنا حنا درنا واحد لا faute, il faut le dire simplement. قالك ne pas rejeter la faute sur le matériel, c'est l'ordinateur, cela ne marche pas يعني ما خصكش ترد داك الفوت اللي وقع لك l'ordinateur. قالك cela ne marche pas. ne pas faire de promesses impossibles à tenir يعني ما خصكش تعطي واحد الوعود اللي ما تقدر واحد الوعود اللي ما تقدرش توفي بها بالنسبه للكليون. répondre avec courtoisie et calme يعني خصك تجاوبو باحترام وتكون مهتن. répondre avec fermeté aux excès de langage. fournir une explication يعني تعطيه واحد الشرح si possible la vraie lorsqu'il y a faute ملي كتكون واحد الغلط. demander au plaignant sa solution éventuelle يعني الحل الممكن. recentrer la communication sur le sujet. profiter de la moindre pause pour prendre la parole en cas de mauvaise compréhension يعني كيكون واحد سوء الفهم. faire répéter calmement يعني خصك عاود تشرح له calmement يعني بهدوء. me demandant d'épeler. s'efforcer de répondre en commençant par oui, en effet, certainement, plutôt que
part, mais non, pas du tout. بالنسبة لا conclusion, un accueil de qualité est un moyen يعني قالك واحد لاكوي يعني كتستقبل واحد الكليون اللي كيكون efficace. هو ان موين efficace اللي كتعطي واحد الصورة على ليماج دو مارك بوزيتيف اون ريبوندمون يعني نجاوبو كليرمون يعني بريسيزيمون واضح لا دوموند ديال هاد الانترلوكيتور. قالك ترانسميتر سون انرجي اي سا موتيفاسيون يعني الحماس ديالو والطاقة ديالو سي ريدوير لي ديستانس افان دو ديفلوبي اي فيديليزي لا كليونتيل يعني كتنقص من ديك المسافات افان دو ديفلوبي وكتفيديليزي لنا لي كليون. باسكو اوجوردي قالك انفيرونمون 80% ديال الشيفر دافير ديال الشركات كيتطريطا باغ تيليفون. لا كاليتي دو فوتر اكوي اي اسونسييل يعني قالك لا فاصون داكويير لو كليون ضروريه. قالك هاد لو تيليفون اي لوتيل لو بلي اوتيليزي دون زين اونتربريز. قالك لو تيليفون هو لو موين اللي كنستعملوه بزاف في الشركه حيت قالك كيدير لنا العلاقه ما بين لو كوميرسيال اي لي انترلوكيتور. هاد لي انترلوكيتور يمكن يكونوا دي كليون دي فورنيسور ولا دي كوليغ. قالك il est donc essentiel يعني ضروري de développer une attitude adéquate pour guider l'entretien et favoriser le dialogue. قالك n'hésitez pas éviter la redondance dire plusieurs fois la même chose يعني مخصكش تقول واحد الحاجه بزاف المرات تعاودها. employer des phrases claires يعني كنستعملوا واحد الجمل كلير واضحه اللي ما كيطلبوش واحد الشرح منا. ne marquez aucun temps mort entre l'argumentation et la conclusion يعني ما يكونش واحد الوقت ميت ما بين ملي كتكون كتقنع داك لو كليون ولا conclusion. donc n'oubliez pas que c'est votre technique qui détermine votre succès ou votre échec اللي كيمثلنا 70% و 30% restant dépend ديال لو برودوي du besoin réel ديال هاد l'interlocuteur. قالك tout se joue en quelques secondes alors à vous de jouer. Exemple, allô, bonjour monsieur. Le rendez-vous est perdu par excès d'enthousiasme. Il fallait proposer immédiatement une date et une heure précise sans ajouter un seul mot. قالك هاد لو رونديفو ضيعناه حيت قالك خصنا نقترحو عليه في البلاصة واحد الوقت معين وواحد الساعة معينة بلا ما نزيدو شي كلمة أخرى. ونشوفو دابا لا ميثود سون كاس بالنسبة لو كليون. قالك chaque acheteur a sa propre personnalité يعني كل اشتور اللي يشري من عندنا لو كليون عنده الشخصيه الخاصه به. dans la typologie sans casse chaque terme décrit la préoccupation majeure du client au moment où il achète. بالنسبه اول فاز في لا ميثود sans casse عندنا لا sécurité. قالك لو كليون ديزير ان برودوي فيابل يعني واحد البرودوي مزيان وخصو يمكن له offrant toutes les garanties de solidité et sécurité. قالك هاد لو كليون يسويت ان برودوي كي دور يعني يدوز له واحد الوقت معين. بالنسبه لورغوي قالك لو كليون مي اون افون سا ريوسيت يعني كيدير قدامو النجاح ديالو. il désire s'affirmer paraître يعني خصو يبان et se valoriser tant aux yeux d'autrui que pour lui-même يعني هو خصو يبان على لي زوطخ بداك لو برودوي اللي ياخد يعني يبان مختلف عليهم. بالنسبه للنوفوتي قالك لو كليون شيرش لينوفاسيون يعني اختراع. دو ديرنيير كري يعني اي حاجه بانت هي التاليه. tout ce qui lui permet de se différencier يعني يبان مختلف et d'être le premier à posséder le produit يعني ويكون هو الاول اللي خدا داك لو برودوي. بالنسبه لو كونفور قالك لو كليون recherche des solutions simples كيقلب على واحد الحلول سامبل يعني ساهلين. لا كوموديتي le bien-être et la simplification des tâches يعني خصهم دوك لي طاش يكونوا سامبليفي ما معقدينش. بالنسبه لارجون قالك لو كليون نيغوسي لو بري او بلي با كيتفاوض معنا مع لو بري لو بلي با. قالك او موان اكزيج لو ميور رابور كاليتي بري يعني العلاقه ما بين لو بري والكاليتي ديال البرودوي. il y a un budget et s'y tient. بالنسبه لا سامباتي لو كليون est plutôt conciliant et compréhensif يعني متفهم. قالك il est surtout préoccupé de faire plaisir à son entourage et se montre généreux. دابا غادي نشوفو utilisation par le vendeur ديال لا typologie sans casse. donc dans la préparation قالك هاد لو فوندور خصو يفكر يوجد لنا ديك لي كيسيون qui lui permettront de repérer باش يعرف
انتظارات ديال لي كليون ديالو. قالك لي كليون s'expriment différemment selon ses motivations. Le vocabulaire employé sera plutôt spécifique, يعني مختص. قالك le vendeur ayant repéré la typologie de son client pourra alors adopter son argumentation, يعني الحجج ديالو يستعملهم. قالك en effet le client ما كيتسناش من le vendeur le même discours suivant ses motivations. بالنسبة نشوفو لا typologie son cas بالنسبة لهاد le vendeur. vocabulaire d'identification عندنا je crains, précaution بالنسبة sécurité, tradition je ne suis pas sûr que, prudence, expérience, preuve, réputation, la garantie, service après-vente, l'image, la qualité. بالنسبة l'orgueil moi je, j'ai réussi, je suis fier de, le mieux, le plus beau, vous avez raison, haut de gamme, standing, classe. بالنسبة لنا nouveauté, moderne, nouveau, innovation, création, mode, avenir, progrès يعني واحد التطور, original, récent, aventure. قالك insister sur la modernité, les techniques de production يعني تقنيات ديال الإنتاج, d'avant-garde, provoquer la curiosité. بالنسبة le confort, pratique, facile, habitude, agréable, calme, sans souci, clé en main, simple, rapide. preuve le produit a subi des contrôles de qualité يعني واحد المراقبة بالنسبة للكاليتي ديالو. service après vente يعني خدمات بعد البيع ديال البرودوي خاصها تكون efficace. le produit ne changera pas les habitudes du client. بالنسبة l'argent خاصو يكون rentable, avantageux, le profit, intéressant, affaire, cher, budget, économique. bon investissement يعني واحد الاستثمار مهم. bon rapport يعني واحد العلاقة مزيانة ما بين الكاليتي والبري ديال البرودوي. c'est une affaire. la sympathie des autres, social, faire plaisir, offrir, aimer, trouver gentil, aimer la marque. cela plaira à, je partage votre idée parce que c'est vous. وكذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو بالنسبة لدرنيير بارتي ديال لا كومونيكاسيون انتربيرسونيل، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.